aż trochę osób wbije. A jak już wbijecie, to standardowo prosimy napisać, jak nas widać, jak nas słychać. Jakie, powiem Ci, dziwne te chmury idą. Michał, czy już ja mogę gadać? Może będę gadał do tych, co Znaczy, dołączą niebawem. myślę, że możemy powoli zaczynać gadać. No jeszcze mamy dopiero 45 sekund live'a, więc poczekajmy sobie do tej minuty. Myślę, że taka minuta to tak optymalnie. To ja mówię dzień dobry tym, którzy będą to odtwarzać później, żeby nie czekali. Dobra. Mati, witam. Paweł Dzień dobry. Podgórski, witam. Miło słychać, widać. Robert Papuziński, pozdrawiam. Kamil Grudzień, dzień dobry. No i super. Dzień dobry, no to fajnie, że słychać. Dzień dobry z nadzalewu Maziarnia w Wilczej Woli. To jest Podkarpacie. Łowisko PZW, sztuczny zbiornik z okręgu tarnobrzeskiego. Chyba się nie pomyliłem, wczoraj robiłem opłatę i nie pamiętam, ale Tarnobrzeg, na pewno Tarnobrzeg. Przyjechałem tutaj na zawody Grand Prix Polski. Zawody się odbędą w sobotę i w niedzielę. A taki plan jest na ten rok, żeby nagrywać filmy przed zawodami Grand Prix Polski na tym samym łowisku, żeby ten film powstał tak jakby przygotowanie do zawodów, trening przed zawodami, więc dzisiaj też jestem z Michałem i powstaje taki film z przygotowania do zawodów wędkarskich. Jeden taki film już został przygotowany, bo 2 tygodnie temu były zawody Grand Prix Polski na Odrze w Szczecinie. Tam też towarzyszyła mi kamera Preston Innovations Polska na treningu. I ten film będziecie mogli obejrzeć już w piątek, będzie premiera na kanale Preston Innovations Polska, zatem zapraszam do obejrzenia. Opiszcie swoje przemyślenia odnośnie takiej formy prezentacji wędkarskich wypraw. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie wędkarstwa ogólnie i sprzętu, to zapraszam. Wolałbym nie wdawać się w szczegóły dotyczące dzisiejszego łowienia. Musicie zrozumieć, to są zawody Grand Prix Polski. Czeka mnie tutaj walka z najlepszymi federowcami w Polsce, więc za dużo nie chciałbym na temat tego łowienia dzisiaj zdradzać. To zdradzę w filmie, który będzie też już niebawem na kanale Preston Innovations Polska. Nie wiem kiedy on teraz powstaje, a kiedy będzie, to czas pokaże. Na pewno przed trzecimi zawodami Grand Prix. Więc w sumie niedługo, bo trzecie są za miesiąc. No nawet nie cały chyba, a może. No jakoś miesiąc, tak. miesiąc. Tak, mniej więcej. Marcin K., witam połamania. Odzyskajmy szamocin. Jest i słodziak. Jesteś słodziak. O, Artur Krawczyk, witam serdecznie. Fiderowcy, łamcie kije, pozdrawiam. Marcin Baczewski, witam, super, że są takie relacje. pozdrawiamy. Robert Papuziński, lajki dla Adama. Z Fiderem na Pomazowszu. Siemanko, teraz chyba powiadomienie na bieżąco. No, O, no to super. było dobrze. Paweł Podgórski, super. Odzyskajmy szamocin. Ile lat już są Grand Prix Polski? Federowe Grand Prix Polski, ile mogą być lat? Ja się mogę pomylić, bo ja nie startuję od początku trwania tej imprezy. Ja startuję od 2021 roku, to był mój pierwszy sezon w Grand Prix. I te Grand Prix już się miały dobrze. W 2019 byłem z reprezentacją Polski jako kierownik drużyny na Mistrzostwach Świata w RPA i to były, nie wiem, które to były, może 6. czy 8 Mistrzostwa Świata. No to w Polsce trochę krócej ten feder zaczął. Myślę, że 19, koło 15, 2015, 16, jakoś tak. Jeżeli są tu zawodnicy, którzy pamiętają lata, tak jakby jak się rozpoczynał feder, taki powiedzmy na najwyższym poziomie w Polsce, to dajcie znać w komentarzu, bo ja chyba nie jestem w stanie udzielić takiej dobrej odpowiedzi, żeby się nie pomylić, ale koło 15-16, tak bym... Krystian Tateja, witam serdecznie. Robert Papuziński, pogoda nie rozpieszcza. O, Dzień dobry, no nie narzekajmy na mogło pogodę. być gorzej, no tylko że tam niestety to idzie do nas i to za jakieś tam 2 godziny powinno do nas dojść. Mówię niestety, no bo to zawsze
przy kamerowaniu trochę przeszkadza. Ja tylko tak informacyjnie, dzisiaj live nie będzie taki godzinny czy ponad godzinny. Planujemy gdzieś tam jakieś 30-35 minut, bo niestety trochę roboty jeszcze mamy, a Wilcza Wola przynajmniej dla mnie to jest cała Polska do przejechania. Adama to trochę Ja sobie w mniej. międzyczasie herbatki przygotuję. No dla mnie mniej, ale Ja mam tu 6,5 godziny drogi, także to jest... ojejku, to dużo mniej. Tak. Do Szczecina miałem 5, więc jest kawał. Agnieszka Margol się pyta, czy pozdrowisz ją. Agnieszko, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam i bardzo się cieszę, że w Wędkarski Zakątek zagościłaś. Mati, co sądzisz o łowiskach typu Maślanka, Grodzisko, Oleśnikowa Dolina? Na pierwszych 2 łowiłem, no byłem tam po jednym razie, można powiedzieć. No w porządku łowiska, no to takie typowo komercyjne łowiska. Maślanka, no to tam jest bardzo dużo ryb, dużo zawodów, więc takie typowo sportowe łowienie. Jeśli chodzi o Grodzisko, to na Grodzisko kiedyś mi Artur Matczak zaprosił, za co bardzo serdecznie mu dziękuję, bo to był fajny wyjazd, to był listopad, pamiętam, było zimno, ale spędziliśmy fajne 2 dni i wtedy były piękne karpie, nie wiem jak teraz, ale wtedy akurat Grodzisko słynęło z dużych, pełnołuskich karpi. Ja tych karpi za dużo wtedy nie złowiłem, bo było zimno, tak jak mówię, to już był listopad, więc tam nie wiem, po 2 czy po 1 karpiu każdego dnia, bo byłem tam na weekend. Natomiast było dużo karasi, więc tam się wyłowiłem, fajnie wspominam wypad na to łowisko. Jeśli chodzi o Oleśnikową Dolinę, no nie powiem ani słowa, bo nigdy tam nie byłem, więc nie wiem, jakie to jest łowisko. Robert Senecki. Witam jeszcze raz, dużo zdrowia i optymizmu z okazji urodzin. Przyjadę na niedzielę pokibicować. Mam 35 km do Wilczej Woli. Cześć Robercie, tak jak usłyszałem Twoje nazwisko, to właśnie się zastanawiałem, czy tutaj zawitasz. Dziękuję za życzenie jeszcze raz. Odzyskajmy Szamocin. Ktoś od 2015 roku obronił Grand Prix, obronił tytuł Grand Prix. No z tego co się orientuję, to chyba Marcin Kurzepa 2 razy wygrał Grand Prix Polski. To zdecydowanie myślę, że taki lider polskiego federa. Marcin już 2 razy był mistrzem Polski w federze, raz był wicemistrzem Polski w federze, więc startuje chyba 4 razy, startował w Mistrzostwach Polski, tylko raz wrócił bez medalu. I w tym czasie też 2 razy wygrał. Z tego co się orientuję, to 2 razy wygrał klasyfikację Grand Prix Polski, więc chyba Marcin. Ja tylko jeszcze wtrącę, że planujemy taką, powiedzmy, kontynuację takiego live'a, tak jak ostatnio ze Szczecina na kanale Preston Innovations Polska. Gdzieś pewnie kilka godzin po. Myślę, że uzależnimy to być może nawet od tego deszczu i przyjdzie deszcz, schowam kamerę na czas deszczu i odpalimy live. Ale to zobaczymy. Na pewno jeszcze się na YouTubie pokażemy. Nie wiem, czy jeszcze nie wygrał Remek Zielonka, czy też... Nie wiem tego, no, ale Marcin Kurzepa na pewno 2 razy wygrał. Minitus się pyta, czy biorą. Biorą, jest dosyć dużo brań. Wygląda na to tutaj w tym miejscu, co siedzimy. Ja co prawda siedzę poza strefą zawodów. Akurat tak nam było tutaj wygodnie dojechać. Więc stoimy poza strefą zawodu, bo później tak jak patrzymy na to, jak wygląda brzeg, to tam, nie wiem czy to będzie widać na ekranie, ale zaraz za mną jakieś, myślę 50 metrów rozpoczynają się betony. Te betony idą takim łukiem i tam właśnie za tym łukiem na tych betonach będzie sektor C. Po lewej stronie ode mnie, tam na zakończeniu tej prostej, powiedzmy, jest w tą stronę brzeg się układa i na tym brzegu będzie sektor B, później będzie przerwa i jeszcze dalej będzie sektor A. My tak trochę pomiędzy sektorem B a C stoimy teraz. A czy ryby biorą? No biorą, no na razie tych brań jest dużo, nie są olbrzymie, ale coś tam bierze, więc to nie jest tak, że będziemy tutaj siedzieć i dłubać w nosie na zawodach. Tak wygląda przynajmniej dzisiaj. Ksindak, cześć Wam. Pytanko, kiedy pojawią się w sklepach nowości ściuchów Prestona? Chodzi o bluzę z gumowanymi rękawami. Pozdrawiam. Ty coś wiesz? Nie wiem kiedy. Nie wiem. Ja słyszałem, że gdzieś chciałbym- tam końcówka kwietnia, początek maja, taki z tych najnowszych terminów. No myślę, że to już jest na pewno zdecydowanie bliżej niż dalej. No są opóźnienia, ale ono już się powinno Ja chciałbym kończyć. też troszkę tutaj informacje na temat tej bluzy wyprostować, bo to nie jest bluza z gumowanymi rękawami, tylko ona jest wykończona
takim wodoodpornym materiałem, typu, nie wiem, jak są kurtki przeciwdeszczowe, coś takiego. To nie jest gumowane, tak mi się wydaje, z tego co z zewnątrz widać. Taki jakiś materiał, nie wiem, powiedziałbym materiał z membraną, ale nie chciałbym wprowadzać kogoś w błąd, bo nie widziałem go od wewnątrz. Robert Papuziński, w weekend kiepska pogoda. Jaka strategia? Ogólnie dla młodego federowca pytam. Ja od razu uprzedzę, strategii zdradzać nie będziemy. Tak, no musicie zrozumieć, że są zawody i ja tutaj poświęcam czas i pieniądze i jestem zaangażowany w te zawody, no i chciałbym też jak najlepiej wypaść, więc wolałbym za dużo rzeczy przed zawodami nie mówić. Marokow. Panie Adamie, czy według regulaminu Grand Prix Polski podczas zawodów nie można używać tak zwanych pływających, unoszących się białych, grubych robaków jako pop-up? Ja nie znam takiego przepisu. Nie wiem, ja myślę, że to nie jest wolno, według mnie wolno. Ja nie znam takiego przepisu, który by to zakazywał. Damian Zralek, no to przerwa w pracy i oglądamy. Pozdrawiam. Pozdrawiamy. Mati, jak uważasz, która wędka będzie lepsza na polski metod Feeder Ignition czy Monster X? Chodzi mi o to, która będzie lepiej trzymała rybę, która doholuje rybę szybciej do brzegu. Nie mam zbyt dużego doświadczenia, jeśli chodzi o wędziska Ignition. Miałem je w ręku, ale nie łowiłem tymi wędziskami, więc trudno jest mi powiedzieć. Ja jestem wielkim fanem wędek Monster X, więc je polecam, ale też rozmawiałem z wędkarzami, którzy łowili kijami Ignition i też są bardzo zadowoleni. Ale ja dla siebie wybrałem Monster X. Adam Bochniak, moje rejony. Pamiętam, jak z drugiej strony o 3:00 się na liny zasiadało. Pozdrowienia i powodzenia. Kurde, tam z drugiej strony. Pozdrawiam, no to tam jest pięknie. Trochę ciekawe jak tam brzeg schodzi, bo tam wygląda te Bardzo stromo. wyjście tak. Ten las, który jest, to tak jakby porastał taki stok, więc można się domyślić, że tam też pod wodą też tak to wygląda. Ale fajnie, my do linów nie dorzucimy. Liczymy, że może do nas przypłyną. Pikus, dlaczego przy każdym rzucie w końcowej fazie odciąga pan kij do tyłu? Uczę się dopiero Federa. No to jest bardzo dobre pytanie. Jeśli ktoś się uczy Federa, to warto o takie rzeczy pytać, bo to jest, powiedziałbym, taki podstawowy element rzutu federowca. Ja może zwinę zestaw i wytłumaczę, o co chodzi. Żeby łowić celnie na feder, no to trzeba zarzucać zestaw w jedno miejsce, zarzucać tam, gdzie się nęci i tam się łowi zestaw. Dlatego wykorzystuje się klips na szpuli. Tutaj na szpuli mam klips i na tym klipsie mam zaczepioną plecionkę. Nie wiem, czy to widać, bo trochę brudne jest, ale tutaj jest, na tym klipsie jest zaczepiona plecionka. Ta plecionka teraz jest akurat zaczepiona 45 metrów od brzegu. Ktoś może zapytać, a jak ty sprawdziłeś? No ktoś, kto to nie wędkuje albo ma małe doświadczenie, jak ty sprawdziłeś jak odmierzyłeś sobie 45 metrów? Ja wykorzystuję do tego kijki. To są takie wbijane kije. Tam z tyłu stoją. Tak, takie ala podpórka wbijane w ziemię. Ja mam je połączone sznurkiem 5-metrowym. Jeżeli koszyczek czy ciężarek zaczepię za jeden ten kijek i będę wypuszczał plecionkę z kołowrotka, no to można sobie wyobrazić, że ja mam 5, zawinę na kijku, mam do następnego 10, 15, 20 i tak sobie zawijam 9 razy 45 metrów, zaczepiam na szpulę. Jeżeli sobie wezmę 2 wędki, czy ile przygotowuję wędek na dany dystans, to sobie na te 45 metrów przygotuję, to można sobie wyobrazić, że każda z tych wędek poleci na 45 metrów. Nie da się dalej zarzucić zestawu, no bo plecionka jest zaczepiona na klips, ona dalej nie poleci. No chyba, że się urwie klips albo coś się wydarzy, ale to się raczej nie zdarza, częściej się plecionkę urywa. Więc mam ustalony dystans. Żeby zarzucać celnie, to też sobie obieram jakiś punkt na drugim brzegu i za każdym razem w ten punkt zarzucam. Nie wybiera się punktów takich ruchomych typu, nie wiem, wędkarz na przykład na drugim brzegu, albo jakieś auto, albo łódka, no bo ten wędkarz może odejść, auto może odjechać, a łódka może odpłynąć i ten punkt orientacyjny nam ucieknie, więc najlepiej wykorzystać jakieś drzewo, krzak, trzciny, końcówka domu, komin i tak dalej, co kto tam ma na drugim brzegu. Jeżeli bym zarzucał ten zestaw na te 45 metrów, leci
koszyczek, jeżeli bym cały czas trzymał wędzisko taki kierunek sprzyja, że bardzo ładnie ta plecionka opuszcza kołowrotek, to można sobie wyobrazić, że jeżeli koszyczek jest ciężki, ja akurat mam 45-gramowy, plecionka dolatuje do klipa i bardzo często jakbym tak zrobił, to bym urwał tą plecionkę. Ona by się po prostu urwała na tym klipie. Coś by musiało w zestawie pęknąć. Dlatego w ostatniej fazie cofam wędkę i jak plecionka dolatuje do klipa, to ja ręką tak jakby amortyzuję to szarpnięcie. To jest taki moment, gdzie następuje wyhamowanie zestawu. Dlatego cofam wędkę przed wpadnięciem koszyczka do wody, żeby zamortyzować to szarpnięcie. Nie wiem, czy to jasno wytłumaczyłem. Ja rozumiem. Ja nie wiem, czy jak ktoś by chciał jeszcze obejrzeć, to na kanale Preston Innovations Polska przygotowaliśmy taki film o celnym zarzucaniu i właśnie w tym filmie dokładnie omówiłem, właśnie rzucanie zestawem federowym. Szef Igor. Cześć Adam, powodzenia na Grand Prix. Cześć, powodzenia. Tomasz Kubic. Nie dziękuję. Tomasz Kubacki, witam mistrza Adama. Dzień dobry. Mirek, witam Górny Śląsk, pozdrawia. Pozdrawiamy Górny Śląsk. Xindak, odnośnie tej bluzy może i nie guma, ale łatwiej do czyszczenia i praktyczniejsza przy łowieniu leszczyków na zawodach. Tak, dokładnie. To taki był zamysł. Marbo, witam, czy myśleliście coś dodać, jakieś nowości do systemu ICS Prestona? Żebyśmy my o tym chociaż... Nie, no to jest to, co Michał wiele razy Tak. powtarza. Po pierwsze, jakbyśmy chcieli coś dodać, no to musicie nas zrozumieć, że nie możemy też o tym mówić. Tak, no to są, jeżeli coś nowego ma wyjść, no to jakby to dopiero się o tym dowiecie w poszczególnych miesiącach jakby kalendarzowych roku albo na początku roku. Każdy produkt gdzieś tam ma swoją datę premiery i tak dalej, no, o których wiem ja, wie Adam, wie jeszcze kilka osób i nie możemy tego za bardzo zdradzać, no bo to już nie byłaby premiera, nie? Kamil Zinkiewicz, witam Panie Adamie, czy testował Pan kosz Preston Inception? Jeżeli tak, to czy mógłby Pan coś o nim powiedzieć? Kosz w sensie siedzisko. Nie łowiłem na Inception. Miałem kiedyś taki zamysł, żeby mieć bardzo lekkie siedzisko i chciałem taki kosz najprostszy Inception, czyli siedzisko z kilkoma kasetami na 4 nogach z podnóżkiem takim dołączanym. Ale dla mnie ta konstrukcja była za mało stabilna. Do moich potrzeb no nie było to dobre. On jest fajny, lekki do przenoszenia, czyli jak miałbym gdzieś daleko chodzić, no to pewnie bym go wybrał do takiego wędkowania. Natomiast do mojego łowienia, gdzie ja potrzebuję stabilnego siedziska, które się nie poruszy podczas zarzucania, podczas siedzenia, ja potrzebuję komfortu nad wodą. Gdy założę te wszystkie swoje tutaj boczne półki, chcę, żeby to wszystkie było stabilne, dlatego wybrałem Absolute Station, więc nie łowiłem. Inception w ogóle kilka rodzajów jest tych koszy Inception. Myślę, że takim najbardziej stabilnym myślę, że jego stabilność się niewiele różni. Gdzieś na targach siedziałem na tym Inception Station, czyli też koszu opartym na ramie. To on był bardziej stabilny niż te takie Inception, które mają kasetę i nie mają ramy, tylko nogi są tak jakby zamontowane bezpośrednio. O, miałem jakieś wskazanie. Są zamontowane bezpośrednio w tym profilu, na którym się opierają kasety. To te kosze są mniej stabilne. Ten na ramię, który jest chyba dostępny w kolorze białym, czarnym, tak, i chyba niebieskim też, to te kosze są bardzo stabilne. Tylko mają nogi 30 mm, trzeba o tym pamiętać, kupując jakieś tam boczne półki. Ale ten kosz jest też bardzo stabilny. Redaktor 29, witam panowie, powodzenia na Grand Prix. To jest... Piękny krąg. Piękny podkarpacki olbrzym. Adam B. Elo. Adam Dąbrowski, witam serdecznie i pozdrawiam. Pozdrawiamy. Markow, jak używa Pan atraktorów? Inaczej, jakich używa Pan atraktorów w płynie lub w proszku? Czy na przykład spryskuje się koszyk z zewnątrz, czy lepiej dodawać do mieszanki lub zanęty? Czyli nie jakich, tylko jak używa. Jak używasz? Czy używasz? Ja używam, niektórych tam dodatków używam do zanęty. Ja preferuję
takie dodatki, które są dodawane do zanęty. Ja słyszałem, że wędkarze spryskują koszyk. Muszę się przyznać, że nie mam doświadczenia w tym temacie. Nie wiem, czy to jest dobre, czy to jest złe. Nie mam swojego zdania na ten temat. Uważam, że ryby przyciąga zanęta. To jest taki element, no, który ryby może zachęcić, zwabić w łowisko. Natomiast to, czy one będą w tym łowisku, a podczas zawodów federowych zależy nam, żeby te ryby były w łowisku, to według mnie oprócz atraktorów są ważniejsze rzeczy. No, to jest konsystencja tej zanęty, jest ważna, czy jest zanęta, czy jest glina, bo wielu wędkarzy zanętę rozcieńcza gliną, ale też jest ważne, jakie przynęty dodajemy do tego koszyczka i na tym się bardziej skupiam. Jest tyle elementów, które mają wpływ, że ja po prostu niektóre z automatu odrzucam, żeby sobie nie zaprzątać tym głowy. I wolę, jak dodaję, to dodaję po prostu do zanęty. Odzyskałem jeszcze Mocin. Like za piękną prezencję. Ojejku, dziękuję. Tomasz Krawczyk. Witam Panie Adamie. Czy zamiast ciętych gnojaków, dendroben, stosował Pan cięte rosówki do połowoleszczy? Nie stosowałem, nie mam takiego doświadczenia, więc nie wiem. Ale wyobrażam sobie, że może to być dobre, bo kiedyś pamiętam za dawnych czasów, gdy łowiłem z moim wujkiem Januszkiem. Wujku, pozdrawiam, jeżeli będziesz kiedykolwiek oglądał tego live'a. Łowiliśmy w Ostrudzie, no to wujek mi właśnie pokazał kawałki rosówki, zakładaliśmy na haczyk i łowiliśmy leszcze, więc dlaczego do nęcenia nie byłoby to dobre? Tylko rosówki dla mnie są trudniej dostępne, więc wybieram, trochę idę na łatwiznę, wybieram dendrobeny, sprawdzony temat i tyle. Szklana 0,5. O! Witam Panie Adamie. Dzięki Twoim opiniom kupiłem Offbox 36 Ventalite Hoodie, Sidetrail XL i wspornik do niej. Kawał tacy, ale w końcu wszystko mi się mieści i mam pod ręką. Dzięki i pozdrawiam. No to super, to nawet 0,5 tam wejdzie na pewno. Nie wiem, czy byś chciał odpowiedzieć na to pytanie, ale tu Mati pyta, jak Pan nawiązał współpracę z firmą Preston Innovations? Mogę odpowiedzieć na to pytanie. Ja przez wiele lat byłem wędkarzem łowiącym na spławik. No, na spławik łowię, można powiedzieć, od 40 lat. W zawodach spławikowych na arenie ogólnopolskiej wystartowałem, jak miałem 18 lat, czyli 30 lat temu. I przez wiele lat startowałem w spławiku. Byłem w kadrze nawet narodowej spławikowej. Byłem mistrzem Polski w spławiku. Byłem mistrzem świata z polską drużyną. No ale w pewnym momencie jakoś moja głowa przestała być zapatrzona w wędkarstwo spławikowe. Już to przestało mi sprawiać taką frajdę i zacząłem odkrywać feeder. Chciałem zmienić dyscyplinę i w tamtych czasach dystrybutorem Prestona był sklep Drapieżnik, który zaproponował mi właśnie taki sponsoring. Oni byli przedstawicielem Prestona na Polskę, zaproponowali mi sponsoring i bycie konsultantem Prestona, więc współpracowałem przez 2 lata z firmą Drapieżnik. Bardzo fajna współpraca, bardzo mile ją wspominam. Później nastąpiła zmiana. Preston tak jakby bezpośrednio zaczął w Polsce dystrybuować swoje produkty i też to już dostałem bezpośrednio z Anglii propozycję bycia konsultantem już, powiedzmy, na takich pełnoprawnych warunkach. Nie wiem, czy wyczerpałem odpowiedź. Tak, znaczy ja mogę dopowiedzieć, że Preston jakby, bo też jakieś tam zapytania nieraz pojawiają się na fanpage'u. Ja powiem Wam tak, że Preston generalnie po prostu szuka jakby sam i sam jakby proponuje. Nie? Dobra, mamy 24 minutę live'a. Jeszcze chwilkę dla Was będziemy, ale właśnie. To już się zaczyna? Tak, już się zaczyna. Boisz się deszczu? Znaczy, Kamery? ja się nie boję, tylko że on już się zaczyna. Już się zaczyna. Tak. Dobra, musimy na chwilę, ja od Was odejdę. Ja Wam tak, odwrócę w ten sposób. Jakoś będziesz w stanie sobie tam poradzić? No to, a dasz mi chwilę, żebym zarzucił? Jasne, spoko, daję Ci chwilę, żebyś zarzucił. Dobra, słuchajcie, to Ja Wam tylko zarzucam. tłumaczę, o co chodzi, bo tam stoją kamery, które boją się deszczu. A to drogi sprzęt jest. A tak właśnie cały czas się patrzę na lewo, na te chmurki, które tam idą. Zobaczyłem na radarze, że coś jednak idzie.
No i są krople na I na są powierzchni krople na wody. powierzchni wody, więc Dobra, to ja zarzucę, wezmę telefon i będę gadał. Kurczę, Michał, ja może to ogarnę, bo ja nie jestem taki biegły jak ty. to się nauczysz. Zarzucasz zestawem, to się nauczysz i trzymać telefon i odpowiadać, tak? Dobra, słuchajcie, wędkę ustawiłem sobie na Federarmie. Dobra, jak się Ale będzie Michał? wygodnie? Odwrócić Ci na przednią kamerę, czy zostawić na tylniej? Nie no dawaj, ja tak, żebym widział od razu. Ale siebie chcesz widzieć, czy szczytówkę? No od pytania ludzi. Dobra, to masz tak, zobacz. Tu masz pytania ludzi. Dobra, One są jakby na dole jest jeszcze więcej tych pytań, więc tylko nie przewracaj na sam dół, bo to będzie ciężko wrócić. dobra, Trawę, górny róg, takie dobra, no to strzałki dam możesz radę. odwrócić. Dobra, ja do Was zaraz wracam. Słuchajcie, będę odpowiadał na pytania, bo tu widzę, są pytania. Jeżeli jakieś przeoczę, to być może Michał do tego wróci. Musi ratować teraz aparaty, żeby nie zostały zmoczone przez deszcz. Kurczę, ja słaby wzrok mam, trochę małe literki. Jeżeli Olaf 1231. Witam Panie Adamie, mam pytanie odnośnie szczytówek. Kiedy używamy węglowych, kiedy szklanych i czym jest szczytówka hybrydowa? Pozdrawiam serdecznie. Kiedy szklanych, kiedy węglowych? Ja używam tylko węglowych, z tego co się orientuję. Jakoś tam nie rozgraniczam szczytówek na szklane, na węglowe. Zwracam tylko uwagę, jakie te szczytówki mają ugięcie. I podchodzę do tego w ten sposób, że no szczytówka musi mi pokazać brania, ale też szczytówka bierze udział w zarzucaniu zestawu, więc im dalej się łowi, tym stosuje się cięższy koszyczek, im nie wiem, na przykład jak łowię w rzece, no to też stosuję cięższe koszyczki, no wtedy wiadomo, trzeba zastosować szczytówki o jakimś tam mocniejszym ugięciu. Mocniejsze ugięcie to jest już powyżej 2 uncji, 3, 4 uncje. Lżejsze szczytówki typu pół uncji 0,7 stosuję w kanałach. Takie szczytówki 1 uncja, 1,5 uncji, czasami 2 uncje stosuję na zbiornikach, gdy łowię powiedzmy powyżej 40 metra, 40-50 metrów. To tak w skrócie. Szklanych szczytówek nie używam. Co to są szczytówki hybrydowe? Szczytówki hybrydowe to jest, nie wiem czy tutaj trochę nie przekręcę, ale wydaje mi się, że jako jeden z pierwszych w Polsce, nie wiem czy nie na świecie, bo o światowych takich szczytówkach nie słyszałem, jeden z pierwszych w Polsce takie szczytówki zaczął robić Tomek Drewniak. Do niego zgłaszają się wędkarze z całej Europy, topowi wędkarze, dla których takie szczytówki robi. To są szczytówki, które są połączeniem węgla i chyba mają właśnie szklany element na końcu, dosyć cienki, więc działa to trochę na zasadzie kiwoka. Jak ktoś łowi pod lodem, to może sobie wyobrazić, jak to działa. Więc to są szczytówki hybrydowe. I raczej nie są dostępne tak ogólnie do wędzisk, raczej one są robione na zamówienie. Jest ja znam kilku takich wędkarzy, którzy takie szczytówki robią. Jeszcze Piotrek Mołdoch takie rzeczy robi, Bartek Kamiński, z tego co wiem, takie szczytówki łowi i u nich można takie szczytówki zamówić. Dobra, jestem. Ja chyba coś miałem, ale... Sprzęt uratowany. Dobra. Mamy Michał, trochę... zapytanie pierwsze, które na górze, bo ja pominąłem inne o szczytówki, bo nam nie chciałem Ci przewijać, więc Dobra, sobie... dobra. Ale widziałem, że były też inne pytania, więc... Tak, pytań jest sporo, więc postaramy się odpowiedzieć na wszystkie. No, nie wiem, czy zdołamy w tym czasie na wszystko odpowiedzieć, ale ewentualnie mogę poprosić Adama, żeby odpowiadał zwięźle. No dobra, jak jest dużo, to postaram się krótko. Tomasz Kubacki. Czy miałeś już do czynienia z nową bluzą białą UV z Prestona? Tak. Znaczy widziałem ją, zakładałem na siebie, więc miałem, tak. Ale jeszcze nie mieliśmy okazji chyba jej... Tak, na Jeszcze nie było słońcu tak nigdy... ciepło. Nie, nigdzie jej nie nosiłem, tylko tak powiedzmy na sucho ją widziałem. Czekamy jeszcze na dobre lato. Damian Łyczko, cześć, pozdrawiam i powodzenia. Szybkie pytanie, czy klipuje Pan wędkę do nęcenia na tym samym dystansie, co wędkę do łowienia? Czy jest różnica w dystansie? No ja klipuję na ten sam dystans. Na tym samym dystansie co nęcę, na tym samym dystansie łowię.
Kamil Ulatowski, siemanko. Cześć. Ja założę kaptur, bo to, że pada, to tam małe miki, ale zimno jest. Wędkarstwo znikąd. Witam, kiedy wyniki konkursu. Postaram się opublikować je jutro na kanale Preston Innovations Polska. Marbo, czy do wędki Preston Monster Extreme Distance Feeder 380-150 gramów na dystans będzie dobry kołowrotek Preston Intensity 620? Tak, chociaż ja bym wybrał 720, no bo ma większą szpulę. To jest to samo body, tylko jest większy rotor i większa szpula, szersza, dłuższa, więc ja bym wybrał 720, ale 620, no zależy jaki dystans, no. Więc też da radę. Witam panie Adamie, pozdrawiam. A może na Zalewie Sulejowskim pan spróbuje? Może tak. Nie wiem kiedy, ale chodził nam też po głowie kiedyś, nie? Fider Rasiewicz, powodzenia na Grand Prix. Widzę, że stanowisko nieopodal tego z drugiego dnia finału Robinsona. Życzę bonusowych karasi w sobotę i w niedzielę. bardzo dziękuję. Dobrze, że wypatrzyłeś, bo to dokładnie chyba to samo miejsce tutaj. Wygodnie było nam dojechać, dlatego wybraliśmy to miejsce. MyHawk Elo, taki nick. Trening? Trening. Tak, trening i też hello. Marcin, cześć chłopaki, czy na Grand Prix Polski można używać zanęty z mączką rybną? Tak. Od tego roku? Dobra, wiesz co, Michał, powiedziałeś krótko, więc ja przedstawię swoje zdanie na ten temat. Słuchajcie, to, że nie wolno było stosować mączki rybnej na zawodach, to gryzę się w język, bo chciałbym tu użyć naprawdę słów, które są powszechnie użyte jako niecenzuralne, ale dla mnie to była w ogóle jakaś głupota i rzecz, która była niezrozumiała i rzecz, która była nie do sprawdzenia. To był absolutnie martwy przepis, bo na całym świecie na zawodach wolno stosować takie zanęty, a ktoś w Polsce tłumacząc ten regulamin z międzynarodowych przepisów, jakoś tak to zinterpretował, że tam jest zakaz używania kawałków ryb. Jest napisane, że zanęta to jest coś, co się składa, czy wolno nęcić elementami pochodzenia roślinnego i zwierzęcego, ale nie wolno nęcić kawałkami ryb. No można sobie wyobrazić, co to jest kawałek ryby. Bierzemy śledzia, bierzemy makrelę czy inną rybkę, kroimy ją w kosteczkę i to są kawałki ryb. No mączka rybna nie jest kawałkiem ryby, no to jest przetworzony produkt. No ale ktoś sobie wymyślił, że skoro są kawałki ryb, no to mączka rybna to jest taki maluteńki kawałeczek rybki i tego nie wolno stosować. I pytanie takie moje zawsze było, a jak wy to sprawdzicie? Bo ja mogę wam zrobić zanętę, która w życiu nie widziała mączki rybnej, a będzie tak śmierdzieć, że powiecie, że ona śmierdzi, bo sędziowie chodzili i wąchali zanętę i na podstawie swojego nosa oceniali. Śmierdzi z mączką, nie śmierdzi bez mączki. A jakbym dodał mączki z kryla, czy mączki z kałamarnicy, no to nie jest mączka rybna. Więc zupełnie głupi przepis i według mnie zawsze można było używać mączki rybnej. To była tylko według mnie zła interpretacja sędziowska. Teraz całe szczęście to jest jasno powiedziane i nadgorliwi sędziowie, których nie brakowało w każdym rejonie tego kraju, gdzieś tam dopowiadali, że nie wolno tej mączki stosować. Teraz już mają napisane, nie dotyczy stosowania zanęt z mączką rybną. Więc to już jest jasno napisane w regulaminie. Kamil Goździn pyta, czy stosujesz częściej feeder gumę czy skrętkę? Nie wiem. Dobra, też troszkę rozwinę tą myśl, bo ja bardzo rzadko stosuję taki zestaw plecionka i skrętka. To bardzo rzadko, to nie pamiętam kiedy taki zestaw stosowałem. Częściej stosuję, muszę chyba zacinać te każde drgnięcia, bo mam obgryzione robaki. Częściej stosuję zestawy takie, że mam strzałówkę, na przykład 7-metrową zakończoną skrętką i te zestawy stosuję po pierwsze do łowienia dużych ryb. Chodzi o to, żeby ten 7-metrowy odcinek żyłki 0,28, który wykorzystuje, no pełnił rolę takiego bezpiecznika i trochę rozciągliwego elementu. Tego typu zestawy stosuję też na rzekach.
No i jak ryby dosyć pewnie biorą, no to bardzo lubię te zestawy, bo jeszcze bardzo często na końcu skrętki montuję łącznik szybkiej wymiany i mogę sobie bardzo łatwo wymieniać przypon. I drugim typem zestawów, który stosuję, na przykład dzisiaj też mam, to jest zestaw z federgumą, tylko ja troszkę inaczej przygotowuję taki zestaw niż inni wędkarze. Wiem, że wędkarze stosują jakieś takie krótkie odcinki. Ja używam 30 cm odcinek federgumy. Część z tej federgumy mam skręconą, później mam prosty odcinek i w ten sposób łowię. A zestaw taki plecionka i kawałek skrętki bardzo rzadko stosuję. Majhawk pyta, gdzie jesteśmy i dlaczego chwilkę? Jesteśmy na Wilczej Woli. Znaczy nie, to się inaczej zbiornik się nazywa, tak? Znaczy popularnie na to mówią Wilcza Wola albo Wilcza Miejscowi mówią, że jadę na Wilczą. Więc to jest Wilcza Wola, ale na mapie jak będziecie szukać, no to zbiornik się nazywa Maziarnia. A dlaczego chwilkę? No słuchajcie, no, jesteśmy w trakcie nagrywania filmu. Gdzieś tam staramy się zawsze dla Was te live'y zrobić, bo wiemy, że jest to interesujące i widać po pytaniach, że jest na to jakby zapotrzebowanie i chcecie te live'y, więc staramy się Wam odpalić zawsze, chociaż na jakiś czas. Ostatnio udawało się to robić na godzinę z plusem. No, dzisiaj będzie ciężko, bo szczególnie dla mnie ta Wilcza Wola jest bardzo daleko i gdzieś tam... Tak, a Michał po nagrywaniu wraca bezpośrednio do domu. Ja tu zostaję, będę nocował do niedzieli, ale ja dzisiaj Michał wracam. musi wrócić. Michał, tam jeszcze było takie pytanie odnośnie coś odmierzania na kijkach widziałem. A to może minąłem, to czekaj. To było pytanie blisko tych szczytówek. Pod tym Znaczy, wiesz co, to było pytanie tylko o ten różnica w dystansie do nęcenia do łowienia. Aha, dobra, To już okej. odpowiedzieliśmy, No dobrze, to ja coś źle zerknąłem. Dobra. Luka Hudik, lubię taką pogodę. Pogoda fajna. No przyjemna jest pogoda, ja nie mogę narzekać, myślałem, że będzie gorzej. Spanikowałem trochę z tym deszczem, bo na radarze jest deszcz, no A tak coś tam delikatnie. pokropiło tylko i na Nie, razie kropi cały czas, Michał. kropi jeszcze. Tak, Aha. kropi. James Giddings, hello from USA. Hello. Ein Paweł, witam panie Adamie. Na jaki dystans nęcenia sprawdzi się proca Preston Groundbite Catapult i jaką procę poleci pan na dystans 30-40 metrów? Pozdrawiam. Ja myślę, że to jest właśnie proca do takiego nęcenia właśnie, na takim dystansie. Więc takie coś taką procę bym polecił. Darek Siwiec, witam pana Adama i pana Michała. Witamy. Dzień dobry. Krystian Tateja, panie Adamie, potrzebna rzetelna opinia, a mianowicie czy kombinezon DFX Siut jest ciepły na tyle, aby zimową porą łowić, czy tylko jest nieprzemakalny i tyle. DFX? Nie, no DFX. DFX to jest to, co ja mam teraz na sobie, tak? Spodnie, no. To poczekaj, no nie, to na zimę to się nie nadaje jako taki, żeby ocieplać to absolutnie się nie nadaje. To jest taki, jak chciałby pan taki ciepły, no to Celsius. Celsius Suit też jest taki kombinezon, który jest przeciwdeszczowy, ale on jest bardzo ciepły. Tak. Bo ten to jest taki... Przeciwdeszczowy, przeciwwiatrowy, nie? Tak, no. O. Zwykła jedna warstwa, znaczy zwykła, niezwykła, bo jest bardzo dobrze i dobrze chroni przed wiatrem i deszczem, ale nic do ocieplania tam nie ma. Więc ja go też stosuję zimą, żeby się nie ubrudzić, ale pod to trochę na bałwanka się ubieram. To jeszcze mam pytanie, czy pelety są zabronione na Grand Prix? Tak, pelety są zabronione. No to można sprawdzić, to jest akurat bardzo mądry przepis i dobrze, żeby sędziowie to sprawdzali. Wojtek, Adaś, jak forma i samopoczucie? Pozdrawiam. Kurczę, no jak forma, to zobaczymy. No ja zauważyłem u siebie coś takiego, że jak podchodzę do wędkowania, nie wiem jak to powiedzieć, z takim głodem wędkowania, z entuzjazmem, z taką dobrą energią, to dobrze wszystko wychodzi. No i czuję coś takiego, chce mi się łowić i bardzo się cieszę, że zmieniłem spławik na feeder, bo tutaj jadąc na zawody nie mogę się doczekać zarzucenia zestawu, brania kolejnego i tak dalej, więc no dobrze, no. Dobra, słuchajcie, jeszcze kilka pytań. Jak coś ominąłem, to przepraszam, ale trochę ich tutaj jest. Jakbym coś ominął i byście chcieli coś dopytać, to zapraszamy za kilka godzin na kanał Preston Innovation z Polska. Tam zrobimy kolejnego takiego 30-minutowego live'a. Tomasz Kubicki, jeszcze chciałbym się dowiedzieć, jak sprawuje się kosz do podbierania ryb, ten nowy 60x50. Obecnie łowię dużym sitem, Preston Mesh, ale duży opór stawia sito wyciągane z wody.
Kurczę, ja nie bardzo wiem, o co chodzi. Ja też nie wiem. Może o ten nowy, co prezentowaliśmy w nowościach. Nowe podbieraki, te Carp XS, jeśli o nich mówimy, no to one są, wiadomo, bardziej masywne od tych, które do tej pory były, bo tam jest wykorzystana mocniejsza rama, ta obręcz jest aluminiowa, ale ona jest większa, potężniejsza niż w poprzednich podbierakach. W tym największym, tym 60x50 chyba, bo to jest chyba 24-calowy, no to jest kawał podbieraka, jest bardzo głęboka ta siatka jest ogumowana, ale są dosyć duże oczka, więc przy podbieraniu ryby czy manewrowaniu tym podbierakiem w wodzie, no zdecydowanie łatwiej będzie manewrować niż podbierakiem, który ma bardzo drobną siatkę. Opór będzie mniejszy, nie? Opór tak, będzie mniejszy. Markow, czy odległość nie odmierza Pan do końcówki wędziska, czy do kołowrotka? No ja jestem tak nauczony i tak mi jest wygodnie do szczytówki. Zawsze do szczytówki odmierzam. Ale znam wielu wędkarzy, którzy startują w Grand Prix Polski, którzy odmierzają do kołowrotka. Mnie jest wygodniej do szczytówki. Sawik, odnosząc się do zanęt z moczką rybną, czy można używać Match Method Mix? No regulaminowo. Regulaminowo tak, ja tak czuję podtekst w tym pytaniu, bo tam w tym Match Method Mixie zdarzają się pojedyncze pelety. Okej. Więc według mnie wolno, ja bym tylko po prostu po przygotowaniu tej zanęty na jakimś drobnym sicie odsiał i te pelety po prostu wyrzucił, żeby nie było tak, że sędzia podejdzie i tam znajdzie 2 pelety w środku i powie, że używamy peletu do nęcenia. No. Więc tak bym podszedł do takiego. Oczywiście mówimy o zawodach federowych, na feder klasyczny, gdzie obowiązują takie zasady, powiedzmy, ogólnopolskie. Nie mówimy o zawodach metod federowych, czy w tak zwanym freestyle federze. O, jest i pan Leszczyk chyba. Większa rybka na zakończenie live'a. Art Pra, życzę powodzenia. Czy w klasyku sprawdza się łowienie na obrzeżach punktu nęcanego? Trudno o tym mówić, bo jak łowi się na spławik, no to możemy tyczką bardzo precyzyjnie wstawić ten zestaw. Praktycznie za każdym razem, powiedzmy, w szklankę można wstawić spławik i ta przynęta jest bardzo celnie postawiona. Jeżeli łowię na 40 metrze czy na 45, no nie jestem w stanie tak celnie zarzucać, więc ten koszyk gdzieś tam upada, no można powiedzieć, bardzo często na obrzeża pola nęconego, więc tak, sprawdza się. Dobra, słuchajcie, tutaj naprawdę już ostatnie pytania będą. Pokażemy leszczyka. Jest podkarpacki leszczyk. Podkarpackie to już jest, czy jeszcze nie? No, myślę, że na Będzie, pewno. nie? Także to będzie chyba najbardziej pożądana ryba na tych zawodach. Jakby brały te leszczyki regularnie, no to właśnie o takie leszczyki tutaj chodzi na tej wodzie. To jest klucz, żeby tutaj dobrze wypaść, to łowić te leszczyki regularnie w dużych ilościach. Adam, i ostatnie pytanie do Ciebie. Czy jak Ci znudzi feder, to przecież na muchę? No nigdy nie mów nigdy, ale ja teraz, słuchajcie, ja naprawdę mam takiego fioła na punkcie federa, mnie się tak to podoba, że... A jeszcze widzę u siebie wiele niedoskonałości, co mnie miejscami irytuje, ale też pcha mnie do tego, żeby coraz więcej kroków do przodu robić i się uczyć nowych rzeczy, więc na razie nie, ale ja w ogóle lubię łowić ryby. Lubię łowić na spinning ryby, kiedyś dużo ryb na spinning łowiłem, no ale teraz feder jest moim numerem 1. Piotrka, mam problem z Waszymi filmami, za dużo tego jest, nie nadążam oglądać. Krzysztof Turek, trenuj, bo ja czekam już. Dobra, Krzychu, ja się do Ciebie będę dzisiaj odzywał. Słuchajcie, będziemy kończyć tego live'a, mamy 45 minut, także i tak dłużej niż czas operacyjny tego wymagał, że tak to nazwę. Jeżeli macie jakieś pytania, których nie przeczytałem, to według mnie śmiało możecie zostawić je w komentarzu pod tym live'em, bo retransmisja będzie oczywiście dostępna na kanale u Adama i Adam pewnie w wolnej chwili odpowie, nie? No postaram się, tylko też jak będzie tam lawina pytań, to mogę nie dać rady, więc najlepiej by było. Oczywiście jak ktoś nie może, to też zrozumiem, to niech zostawi pytanie. Natomiast najlepiej by było, zapraszamy na live'a, śledźcie też media społecznościowe Prestona, bo dzisiaj jeszcze będzie live na kanale Preston Innovations Polska. Tak. Takie spotkanie tylko na kanale Preston Innovations Polska i tam będziemy mogli
odpowiedzieć na te pytania. Ja obstawiam, że będzie to około godziny, nie wiem, 15, między 15 a 16, coś w tych granicach. Tak myślę. No chyba, że pogoda nagle spłata figla i zacznie ulewa, przyjdzie i deszcz straszny, no to telefon się wody nie boi, więc odpalimy go wcześniej, ale myślę, że patrząc na prognozę pogody, że będzie to 15-16. Słuchajcie, bardzo dziękuję za pytania, za no, wszelkie serdeczności, które wysyłacie. Ja to bardzo czuję. Dziękuję za wsparcie. No i do zobaczenia. A ja holuję następną rybkę. Do zobaczenia. Trzymajcie się.